Dah ini gunting kuku kudul emen ya. Sedep emen dah. Assalamualaikum. Dah siapa orang sih tuh tengah-ngari gegerokan baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Pak. Kenapa, Pok? Malu ada, no? Mak, iya, Mas, saya ke pasar Jabla itu. Ngapa emang? Ini gue mau bilangin ngundang. Ya udah ntar saya bilangin mas saya. Bilangin ya? Iya, ngapa? Oh, nonde lu yang rumah di Tambun Tua, nyambat makan sayur kacang. Iya. Lu kalau gua bilangin, dengerin apa? Iya, Po, ini saya dengerin. Kapan emang? Nih ya. Jumat malam Sabtu mangkat. Iya. Sabtu malam Minggu pepek. Minggunya bubar budeg. Bubar. Iya, ntar saya bilangin mas saya dah. Jangan sampai lupa ini lu. Iya, siap. Emang ngawinin sama orang mana? Oh no, sama orang Bulak Temu. Jauh ya? Lah, emang kata. Nih, bilangin malu jangan di rumah baik. Oh no, longok-longok ende lu. Bungkusin sayur apa ge? Wajik ge, bugis ge, nyiang-nyiangin pala gabus ge, pala bandeng ge, cerek. Iya. Jangan sampai lupa lu kalau gue bilangin. Nanggap apa emang, Pok? Katanya menanggap. Oh no, orang gabus, topeng maja. Nonton lu paling depan, gelar tiker. Lah iya, ntar saya nonton. Kan sekalian jadi tukang sempret saya. Ya udah dah kalau begitu mah ya, gue ora lama-lama di sini nih ya. Iya udah. Ini gue udah dikasih minum, no. Nah ini dah. Duduk. Nih. Set dah ini emuk gede amat ini. Iya, gue minum ya. Iya udah minum. Jauh ini gue dari Tambun Tua. Air sumur itu, Pok. Bisa sambil geledek lu. Yang beneran lah lu. Udah ya, gue balik dulu ya. Iya, udah ntar saya bilangin mas saya. Iya bener ini. Iya. Jangan sampai terbolak-terbalik gitu, gue bilangin tanggal lah. Iya, ntar. Ya udah. Ya udah ya. Iya, tahun kapan emang, Pok? Tahun depan. Sambil geledek.